ni simi ang dophano hamjakgo hinwi samung khai phaimani norok joto ano sai mano. Tini ang obono briefing khainai kisa. Tini tangwi last muhurte phano ang tini BJP no hamjagwi BJP ni banner rokno nangkha. Obono ang tini kisa salai Manik Bazar amchaini borokno. Thanai 2018 ni swkang chini Tiprasa rok jotono thansa khlaiwi Tipraland sanani bagwi chini thanai 2018 ni swkang NC Debbarma tai Mevar Kumar netrite sara Tripura rajyoni Tiprasa rok jotono Tipraland rinani hinwi chwngno jotono thansa khlaiwi chwngno sorkar tubunani bagwi chini Tiprasa rok thansa khlaikha. Phiya chwng thansa bo wngkha, chini Tiprasa rok thansa wngwi chwng tini sorkar twi phaikha. Phiya ba sorkar twi phaimani yagulo phano chini je Tiprasa rokno je kok rimani, chini je Tiprasa rokni protisruti rimani, je Tipraland ni bagwi kok sana hwnmani, tini 5ta bosor rai thangmani yagulo phano chini IPFT bodol rok Tipraland ni kok sai maliya. Sai maliya. Aphuru bo ang bisa sai tongmani. Ang bo khoroksa dophano hamjago. Tabuk bo dophano hamjago. Ang BJP khai hwnwi dophano hamjakya. A kok ang tini saglak. Ang tabuk bo bubagrano bo hamjago. 100 bar hamjago. Thinang bo hamjak thanai. Phiya ba chini Tiprasa rokno gorib no bising taibo gorib srangno nai tongmani. Dophani bumungwi. Chini Tiprasa ni emotion no use khaimani tini ang mokol kiyok hinwi sak sak nang poito sao. Tangwi himale thanai 2021 ni swkang ADC aphungo chini bubagra bo puila khai puila jati ulo party hini kaisa NGO khulukha. Phiya ba puila party, puila jati ulo party hini NGO khulukmani yagulo tini bini thani borok aswk phaimani bo nukjakliya. Bo tamo khaikha aphuru bo Tipraland ni sai phano, jehetu chini Tipraland hwnkhe chini Tiprasa rok kobor sao thangna muchung le chwng. Alada rajyo, alada state mana muchungo chwng. Aboni bagwi chini Maharaja bo tamo khaikha Greater Tipraland thepai rikha. Jokhon te Greater Tipraland thepai rikha na, IPFT khai je Tipraland san tongnai jotono Greater Tipraland se kaham. Sara ADC area ni sai phano jara chini Tiprasa rok bukung bara tongnai rok aborokno twiwi kaisa alada haste sramnai hinwi. Hingkhe chini sikkito moholni borok rok teibo uansukha Greater Tipraland se mana hingkai jara general tongnai chini Tiprasa rok borok bo Greater Tipraland mana hinwi tabuk bubagrano chwng logi rimani nukha. Phiya ba o Mungia kami amchaini borokno ang obono kaisa proshno swngna muchungo. Bubagrano chwng hamjago. Phiya ba politics thwngwi ei Mungia kami hai borokno emotional khlaiwi last e khai MLA chawi minister wngwi chini Tiprasa rokno haino hai taisa Greater Tipraland ni lollipop phunugwi borokno minister MLA tani bagwi a lama thang tongma nugwi ang tini baddotomolok wngkha tei lukurokno jara tabuk phemlokjagwi tongnai chini Tiprasa rok borokno message rwna muchungo. Tini alada rajyo sanani bagwi, Tiprasani bagwi alada rajyo swnamnani hingkha hingkhai ani thani question kaisa tongo. CPM o Tiprasa bai wansa gwdalwi batailaio chwng. BJP bo Tiprasa bai wansa gwdalwi batailaio. BJP bo Tipraland sanya, CPM bo Tipraland sanya. Ekmatro Tipraland sana hingkhe to IPFT, hai khe ba Tipra Motha. Tini Tipra Motha o jodi buini dophani borok rok candidate, 15 ta candidate ri manwi borok kaisa rajniti thwnani hingkhai o jaga alada rajyo santhani tini buini dophani borok rok khai borok ki Greater Tipraland sa sano? Sadi takhurok. Sadi. Tar mane abono ang sana muchungo. Jara Tipra Motha khai tongnai, hai khe ba jara tabuk chini alada rajyo sanna hinwi rokno ani proshno swngmung. Tini chwng jodi Tiprasani je manthai sokthai manani bagwino jodi sai tongkha hingkhai tini borokni je candidate laimani norok srai srai nukjakha. Je borok fidget, je borok candidate Greater Tipraland sanani bagwi juggota, high quality borok tini candidate mamani kwrwi borok candidate maya borok. Tamni bagwi aro bo Rajbari bo kaisa bongni politics je bubagrano dhomki somki riwi, humki riwi gari kwbang kwbang khai talang thang manai borok khai aro candidate ni bujuk to. Tini kaham kaham tongo chini Sir Rajeshwar, chini Sir Jagadish, Kwbangma Sir Chittaranjan, amo hai borok rok baksa baksa chwng candidate mamani nukliya. Tar mane ani thani proshno bono, lukurokni thani chwng jotesto bujinani tongo, chwngno sao 74 bosor chwng thwngjakha, rajniti khaimani thwngjakha hwnwi chwngno chirikhok sao. Ang nijibo chirikhok o Mungia kami o. Ang nijibo chirikhok phaikha, ang oswikar khaiya. Tini paithago phano, tini ang sijaka sak sak ang uansukha. Je somoi Tipra Mothani candidate, buini dophani bororok, kwbangma candidate bacha phuruno ani thani proshno swngo ang. Tini Tipra Motha se rajniti khlai tongo hwnkhe, politics ni bagwi jodi khlai tongo hwnkhe, chwng BJP ni sai better than better politics tai kunu jaga kwrwi. BJP no ekmatro chini politics khlainani bagwi ekmatro BJP. Chini sudu kok sama bai wnglak. Takhurok, norok jotono analysis khaidi. Kubui kubui da chini Tipraland santhani, kubui kubui da chini bororok Tipraland ma mano? Abo se bo jotoni kotor. Rajniti khainai, thanai, phainai, phiya ba ang obo koina muchungo. Chini Tiprasa rokno 75 bosor ya, 75,000 bosor chwngno taibo swklwknai. Jodi mohai khe khwala khe buphuru Tipraland mano hwnwi khwai tongkhai, chini Tiprasa rok tei develop wngliya. Chini Tiprasa rok tei lekha pora ago manglak. Karon buini dophani borok rok naidi. Borok sanani rwngo. Borok lekha pora, sikha, school, college, twi, borok sano. Develop wngo. Chwng khai nijini pocket ni rang bai khorok bai huk khaimani nijini nokni wak tok pun phalwi chwng Tipraland mwthangjaknai hwnwi Tipraland sano chwng.